Imana ishimwe. Amen. Kandi ngo bakiranutse bazakaka inyenyeri. Bazicarana na Yesu. Bazatwara na Yesu. Bazimana na Yesu. Bafite umugabane. Ababitse ubutunzi bwabo muri Kristo Yesu. Bazasarura. Mwabonye akavideo k'inyigisho yatanze ntoya aho yavuga ku buryo umuntu agomba gukorera Imana. Aravuga ngo birya bikeya wabivye mu bwami bw'Imana. Birya wabivye mu bwami bw'Imana. Nibyo uzasarura mu ijuru. Bigitanga ku bw'icubahiro c'Imana. Wa mwanya utanga, bwa butunzi utanga. Yahese mugira mu bwami. Iyo niyo uzosanga. Apana ibyawe wakoze ku giti cyawe. Imana ishimwe kuko yamenye ibyo banga. Kanyana ntabwo agiye kuzakiza ubugingo. Bamwe ngo bazakiza ubugingo nk'abavuye mu muriro. Bakiza ubugingo gusa. Ariko yazakiza ubugingo kandi yambikwa n'amakamba y'imirimo myiza yagize. Babahinduriye benshi gukiranuka bazaka nk'inyenyeri. Kanyana yari umuvuga butumwa. Ndabizi ko ari benshi bari mu guhamya kuko ari umupasiteri wabo. Yababwirije ubutumwa bwiza. Abo ngabo yazana amakamba. Nitagusana. Imana ishimwe. Imana ibahamugisha. Amen. Reka dusome gatoya hano muri Zaburi. Ndasaba abadufasha kugira ngo baze bategure. Hari abatumva ururimi rwacu? Murakoze cyane. Kuko nabone bene data baje kugira ngo tubane. They are friend of ours. We need to use both languages. Twarimo tuvuga ku agaciro k'umuzuko w'abera. But the value of a righteous, the resurrection Umuzuko of w'abera righteous, ubaho n'ukuri. the resurrection of righteous are true and real. Bazabana na Yesu. They will live with Jesus Christ, Bazambara imibiri itabora. and they will dress up a new creation. Bazabaho iteka. They will live forever. Ntibazongera gupfa. No more die. Bazambara amakamba. They will dress up the crown, Bazirata. and they will be proud of it. Bazatwara hamwe na Yesu. They're gonna reign with Jesus Christ. Icompa nawe ngo ubugingo bwawe bubitse muri I wish Kristo. your life to dwell in Jesus Christ. Umuti w'urupfu The treatment of death ni ugukizwa. is a Ni salvation. ukubitsa ubugingo bwawe mu mazi. And to put your life with God. Iyo uri muri Kristo Yesu, If you are living Jesus nta Christ, kondanasi, no nta condemnation, rupfu, no death, nta bwoba, no nta fear, kwikanga. no scare. Uba uriho You live kandi uziteka. and forever. Uwo niwo mugisha. That's the blessing. Twifuriza. I wish Uwo you. niwo mugisha umukozi w'Imana yagize. That's the blessing from Kanyana. Reka dusome gatoya ibiri cyangwa itatu hari muri Zaburi ya 90. Two scriptures in Psalm 90 umurongo wa gatatu, uwa gatanu n'uwa gatandatu. 93 and 6. Ndasaba abadufasha kugira ngo bitegure kugira ngo baze kumanura umubiri w'umukozi w'Imana. I'm going to ask you, those who are in charge, they can help us to put the body in the grave. Baze batuwe hafi kugira ngo dufatanye. Can you come here closer? Yesu ashimwe. Amen. Zaburi ya 90 umurongo wa gatatu, uwa gatanu n'uwa gatandatu. Psalm 90 verse 3. Ijambo ry'Imana riravuga ngo uhindura abantu umukungu. Kandi ukavuga uti bana b'abantu musubireyo. Uhindura abantu umukungu. You change people to a human to be a Kandi dust. ukavuga uti bana b'abantu musubireyo. And they tell them a human to go back. Ubajana nk'isuri bameze nk'ibitotsi. You move them as a wind, Bukeye bameze nk'ibyatsi bimera. early as grass. Mu gitondo Early in the morning, birera bigakura. they can be Nimugoroba ready bigacibwa bikuma. and grow up again and go away again. Turi abantu Imana yaremye. Well, human being created, Niyo yaturemye. God is the one who created Turi us. amabumbano y'Imana. And we are a creators. Yo tugenza uko ishaka. He can he can do whatever he wants. Ishobora kuduhindura umukungu. He can change us to be a dust Kandi ikongera ikaduhindura abazima. and be alive again. Ubwo bushobozi arabufite. He is able to do it. Niko Imana yacu iteye. That's God. Imana ibajana ngo bameze nk'isu bameze nk'ibitotsi. He moved them as a dream or sleep.
bukeye bameze nk'ivyatsi bimera early as a grass grower. Imana yashobora kukujana usa n'usinziriye He can take you as you don't ariko want it. bwaca mu gitondo ukaba washibutse Early in the wameze morning again, you raise her up. nicyo gituma Yobu yavuze ngo That's what Job mentioned. birashoboka ko igiti cyotsemwa Job said the tree ariko can be kikongera cut, kigashibuka but it can raise again. Imana ishimwe Amen. Imana yoduhindura umukungugu And God can turn it to be ariko a bwaca mu dust. gitondo tukamera nk'ibimera Early we become, we sprout out again. We become alive. reka mbasabe badufashe I'm gonna ask those who are in church to help us bamanure umubiri w'umukozi w'Imana to put down the body, the grave. tukaba turirimba events imwe cyangwa zibiri babikora I'm gonna sing one song or two verses, nyuma turasoma andi magambo y'Imana or we're gonna read the scripture again. Reka turirimbe 277 indirimbo zo gushimisha. Namubugingo bacuni kumuse nibuka rwose ibura amacane kandi ibyishimo zarwo birashira ntamudahinduka tuguma kandi ibyishimo zarwo birashira ntamudahinduka tuguma Gumana nanje gukumusuku dore burije mwami ndagushaka imbura abandi bose bo kumfasha tugumane mwami imbura abandi bose bo kumfasha tugumane imisi yose bagushaka mwami niyo satani andeyambanya cyane undi mfite ubasha kuntabara tugumane mwami tugumane ndawundi mfite ubasha kuntabara mwagumane mwami tugumane singira umwanzi numwe turi kumwe kandi amakuba ndambabaza cyane intorezo y'urupfu yaracitse byose ni byiza bituguma intorezo y'urupfu yaracitse byose ni byiza bituguma Imana ishimwe Praise the Lord. Abakorinto urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto ibice 15 umurongo wa 42 1 Corinthians chapter 15 verse 42. nuko kuzuka kw'abapfuye niko kuri The resurrection of righteous is true. umubiri ubibwa ari uwo kubora The flesh can plant as weakness ukazazurwa ari wo kutazabora and rise again with stronger. ubibwa ufite igisuzuguro We are like humble and weaker. ukazazurwa ufite ubwiza A resurrection with the glory. ubibwa ufite igisuzuguro ukazazuka ufite ubwiza ubibwa utagira intege ukazazurwa ufite imbaraga ubibwa ari umubiri w'akavukire ukazazurwa ari umubiri w'umwuka Planted by natural, but we rise again with the spiritual. niba hariho umubiri w'akavukire If there is a natural flesh, hariho n'uw'umwuka there is a spiritual flesh as well. reka dusabe Pastor Bujambi asenga Imana We would like to ask Pastor Bujam to put us in prayer. Data mu izina rya Yesu Kristo tugushimiye uyu mwanya watugejejemo
uyu mwanya duhagaze hano kugira ngo dusezere ku Bwanyuma mwene data wadukuwemo. Tugushimiye amagambo y'ibyiringiro twumvishije ndetse twumvishije muri iyi minsi yose yabashe gukomeza imitima ifite intege nkeya, imitima yuzuyemo amarira no kubabara. None Mwami Imana tugushimiye kuko uyu munsi uduhaye kurangiza uyu muhango kugira ngo dusezere ku Bwanyuma mwene data. Turamwifuriza kuruhuka muri wowe, turamwifuriza umuzuko wabera, kandi natwe uzadushoboze mu rugendo tukirimwo hano ku isi kugira ngo tuzagira amahirwe yo kuzabonanira hariya mu kirere wa munsi uzamanuka uje kutujana. Sabiye aba bose bateraniye aha ngaho umugisha kugira ngo bane nabo Mana, ubahe umugisha kuzo bakoze ku ntambwe zose bateye, kandi ubakomeze mu mitima yabo, ubahereze n'izo byiringiro uhereye none aha no kuzageza ubwo uzaduhamagara buri wese mu izina ryiwe. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo, urukundo rw'Imana yacu hamwe n'ubumwe bw'Umwuka Wera bibane natwe twese none n'ibihe bidashira mu izina ryawe Yesu. uyu mubiri niwo turambitse mu mva, This is flesh you put in the grave. ariko ubugingo bwe bwarangije But gutaha. her life already rests back to Ugiye heaven. gutegerezanya n'abandi bera Expecting together with all n'izindi righteous ntwari zo kwizera and all the heroes kugira ngo ku munsi wa Kristo at the day of Jesus Christ. twese tuzarebe All together we're gonna see God tutagifitiye imibiri, without having the weak of flesh. twambaye imibiri misha Dress up with new creation, idafite gupfa, without dying, idafite gusaza, without getting old, idafite kubora, and no more ahubwo dying. twambaye ubwiza bwa Kristo, Dress up glory of Jesus dusa na Christ. Yesu. Look like Jesus kandi tugiye kwimana na bityo. and reign together. Reka nsabe abakozi b'Imana, pasiteri, And ask all the pastors. turaba turirimba Gonna keep singing. ariko babe hafi kugira ngo nabo bashiremo Gonna be closer and put flour ubutaka, and dust. kuko mu butaka niho twavuye We came from the dust. kandi niho dusubije mu We're butaka, gonna go back to dust ariko again. ubwo niho twarangije pasi. Reka mbasabe mwigire hirya. Come closer. Amasonare muzambonekera babona ubwiza bwawe bwo mw'ijuru. Zasige vuba, zasige vuba, umwijima wo mw'isi wo mw'ipfa ryanje uzaguma. Zasiga vuba, zasiga vuba, umwijima wo mw'isi no mw'ipfa ryanje uzaguma. Amasonaremba, amasonare uzambonekera, aboneza abona ubwiza bwawe bwo mw'ijuru. Zasige, zasige vuba, umwijima wo mw'isi no mw'ipfa ryanje tuzaguma. Zasiga vuba, zasiga vuba, umwijima wo mw'isi no mw'ipfa ryanje tuzaguma. Zingira umwanzi, zingira umwanzi, n'umwe turi kumwe. Kandi amakuba, kandi amakuba, ndambabaza cyane. Itorezo, itorezo yo urupfu yaracitse, rwose ni byiza nituguma. Itorezo, itorezo yo urupfu yaracitse, rwose ni byiza nituguma. Amasonaremba, amasonaremba uzambonekera, nzabona ubwiza, nzabona ubwiza bwawe bwo mw'ijuru. Zasiga vuba, umwijima wo mw'isi
no mwipfa ryanje tuzaguma nasiga vuba zasiga vuba nishima umwese no mwipfa ryanje tuzaguma amasonare muzambonekere ndabona ubwiza bwawe bwo mu ijuru zasige umwijima wo mw'isi no mwipfa ryanje tuzaguma nasiga vuba umwijima wo mw'isi no mwipfa ryanje tuzaguma uri wa munsi tuzazuka sabe famille Yesu azaduhemesha kurira no kuboroga abo bizaba kurira no kuboroga ntabwo bizabikere ubugingo n'uyu mubiri ntabwo yabura gutandukana none mubiri sinzira urindira uwo musebe none mubiri sinzira urindire uwo musebe uyu mubiri waruhanya niwo turambitse mu butaka ubugingo bwonyine bwazamutse kuja mw'ijuru ubugingo bwonyine bwazamutse kuja mw'ijuru ubu bugingo n'uyu mubiri iherezo rizasubirana bihabwa ishusho ya Yesu bizatandukana ukundi bihabwa ishusho ya Yesu bizatandukana ukundi mbega umunezero mwinshi cyane uko mwizuka bizishima haleluya n'imbazo zose zo mw'isi zizashira ibibazo zose zo Kanyana nagukundaga Kanyana n'umutana w'abandi ubutayu tumaze kw'imyaka bazabanayo bazaba batagitandukana ubwo umusaraba uzadusoze ubwo umusaraba ubwo umusaraba
Thank you and condolence. God bless you and God comfort you. We ask those who are in charge of cemetery can come to cover the cemetery right now. And they can put a flower after. Gonna sing one.